a kilem kik theih nadingin a nuntakna hong piak ni, a sisan manpha hong buakkhiat ni in ah, Brisbane a om Zomi ahi thei teng in ah, Emmanuel pawlpite makaihna tawh hih ci bangin ah, hun hoih hun pha i ngah theih manin ah, i biak Pasian le a vaihawm Emmanuel pawlpi makai Sia Doctor Muan ahi zongin, pawlpi upa Pacinte, Khaitawngte, Ungpite a kipan kuamah peuh tungah Topa in thupha zah tampi pia ta hen. Nomau vaihawm siamna hangin zong tuni in ah kei hih munah i Topa Jesu sisan tawh kisai hun a ngah thei hi ing. Hih ci bangin ah ka ngah theih nadingin ah hong vaihawmsak Emmanuel pawlpi ken Sia Doctor Muan tungah zong lungdam thu a thakin ah ko nuam ing. Phone tawh nih vei bang hopih in ah kei zong khualzin sawm hi ing. Ahi zongin ah ka ngaihsut kik ciangin ah kei khualzinna le hih hun pen a manphat dan kikhai lua ahih manin ah, ka innsung vai ta leh vai khat ka neih teh amah ka sap nak leh hong pai pahpah in ah, hih tungtangah aman kei kihel dingah hong deih hong sam in ah, kihel kei leng ama nasepna khatah, ama vaihawmna khatah ka kihel theih, ahih kei leh ka panpih theih pen zong hi mai ding ahih teh, kihel kei lailai leng mailamah ka panpih theih nading zong ken teh, cih bangin ka lungsim a om ahih manin ah, tuni in ah hong kihel hing cih thakin ah theisak nuam ing. Thu tam i gen ma in ah, nung in ah Israel gam ka paina, Gethsemane huan, hih pengpeng Gethsemane huan in ah i Topa Jesu in ah tuzan in ah, ci ni, hun khat lai bang hi leh, tuzan in ah eite a dingin ah thu hong ngetsakna mun hi. Hih a singkungte pen olive kung, mate, laisak ciang ah olive kungte gah lo in cih la khawng kisasa, ahi zong olive kung kimu ngei lo, i uh lawhsak in ah, tuni in ah hih Easter Conference Emmanuel te makaihna tawh na kikhop manin ah olive kung mu kha ahih teh, tua banah Gethsemane huan zong mu kha ahih teh, tu in ah a ban hehpihna tawh next please. Hih zong Gethsemane huan sung mah hi in ah, a huan sung limtak kizem in ah, olive kung khawng om zihziah in ah, biakinn khawng zong om thum bang om hi. Tua a huan sung paina hi. Next please. Hih pen lutang guh mual a kicihna hi. Lai Siangtho sungah zong kigelh maw. Hih pen ei uh mawh dan a, kei bang a pai lo hi leh, ahi tungah singlamteh khawng kiphut viavua lai ding a sa ka hi ve. Ahi zongin ah singlamteh khawng om nawn lo ci mai ni. Hih dan in ah mun pawlkhat ah inn kilam in ah tua sung a lim dan kikoih bek hi. Topa Jesu kikhaina singlamteh cih khawng ei uh mawh dan in na pu viavua nawn lo, na kiphut nawn lo hi. Hih pen Topa Jesu han sungah a kisialna, a kivuina han. Judah mite pen ei Zomite mah bangin ah nidang lai in ah Zomite zong suang kawm a kivui ci hi maw. Tua dan mah zong leilakah kiphum hi lo in ah suang kawm a Topa Jesu pen singlamteh tung pan a lakkhiat hi uh teh, a koihna uh hi, a phumna uh hi ci mai ni. Tua mai-ah ka kizaih hi. Next please. Tuni i hun hi pen ka thulu ci dan hi. Next please. A Mangpau thei a, a Zopau siam lo kha le cia Manglai a toma outline ka hih hi in ah, a Mangpau tawh gen leng hun sau kingah lo hi cia Zopau mah zat sawm maw. A Zopau thei lo ti hi nen ziau ding a ci kai ve. Tua le ka deihna pen thei ding hi ci. A Manglai tawh outline ka bawl hi. Ina, tuni ina a manpha sisan cih hi ka thulu ka gen lo. Hun pen a minute tawh kiciangtan ahih manin ah sau gen lua ci bang om thei lo ding hi. Sau na sak luat le zong a minute kipia zah hi ding hi na ci inla, tom na sak luat le zong a minute kipia dah a gen hi ci-in ah hong ciapteh sak leu cin cih a masa in ah thum nuam ing. Lai Siangtho sung i et ciangin ah sisan luanna masa in ah Kain sisan kimu masa hi. Tua pen a sanggampa thah, Abel thah hi in ah, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, Leilak panin ah na sanggampa sisan kiko ka za hi ci. Sisan manphat dan, ahih kei leh a vangliat dan, ahih kei leh a thahat dan khat pen kici thei ci. Ei cih nopnop dan ci nei, ei Zomite pen pa hau mahmah ahih manin ah, sisan a thupit dan, a manphat dan tua dan hi. Leilak pan nangawn ah a kiko. Lai Siangtho sungah ka sisan lo ngal tawh bang kigen lo mawk ahi ve. Tangthu ah zong kitamzak khol lo hi, keimah za lo hi. A nihna i et leuleu ciangin ah, Israel mite Egypt gam a nusiat ding uh teh Pasian in ah, Paikhiatna a lian 12, a neu 7 pan lian tak sim suk lai ding, kei ta lian a tawmin gen ding. Tuute, tuunote, keelnote, tuuno ahi zong, keelno ahi zong ko unla, kongbiang ah si tat un. Tua si kitatna kongbiang peuhmah keiman penin, tua zanin ah Egypt gam sunga mihing ta masa hi ta leh, ganhing ta masa hi leh ka that ding hi ci mawk hi. Ahi zongin ah tua kong mai-a, kongbiang a, kongtung a sisan kitatna om, sisan kitatna Israel-te nei uh ahih manin ah, tua sisan a in ah, tua zanin ah Israel mite sihna thuak kha lo hi. Ahi zong Egypt gam sungah tua zan pen dah le kahna zan, a lungkham ni zan, a lungman ni zan hi ci. Ahi zong Israel mite tuuno sisan a kongbiang ah, a kongtung uah, a kongkim uah, ci mai le kitel mahmah dingin ah, na tat uh ahih manin tua hangin ah suahtakna ngah hi ci-in ah a masa in gen nuam hang. Jesu sisan a pai ni. Next, please. Sawltak Paul in ah Roman a lian 5, a neu 8 pan 9 i et ciang bang ci hiam cih leh, tua sisan hangin ah diktanna i ngah hi. Tua sisan in ah eite diktanna pia hi. Justified by his blood. Dena sia lian gen mate, mawhna, Adam hang mawhna leitungah hong dim. Bangci leng tua mawhna pan a kisuakta thei ding hiam? Leitung mi khempeuh cih a kingaihsutsut laitakin Topa Jesu in ah ama sisan tawh eite dikna hong tansak hi. Amen. Tua manin tuni-in ah eite in Topa Pasian a phat thei hi hang. Sum le pai in ah i mawhna hong maisak zo lo. I pilna hangin i mawhna hong maisak zo lo. I beh i phung, i nu i pa, i khua i tui in zong i mawhna hong maisak zo lo. Topa Jesu sisan hang bek in ah diktanna hong pia hi ci-in ah Jesu sisan tawh kisai a masa in gen nuam hang. A nihna, redemption ci-in ah, hih Jesu sisan in ah, Efesa a lian 1 neu 7, sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, Khazih sisan hangin ah tatkhiatna, gupkhiatna i ngah hi ci. Dena masa bang hiam cih leh, diktanna, mawh lohsakna, a mawh kim lai mawhsak lohna. A nihna bang dena, tuna tatkhiatna, mawhna sung panin ah, ahih kei leh Satan khut sung panin ah a sisan tawh hong tankhia hi ci-in ah na gen hi. A thumna bang na ci hiam cih leh, sawltak Paul mah in ah reconcile and peacemaking. Khazih mahmah in ah singlamteh tungah a sisan hong puakhia. Tua sisan hangin ah leitung le vantungah om khempeuh ci hi. Mihing bek hi lo maw? Kilemna, daihna, kilawmtatna bawl kei hi. Hong piaksak hi ci. Tuni-in ah Good Friday dawnna, Easter Sunday dawnna a mawkna hi lo hi. Singlamteh tung pana kipuakhia sisan pen a mawkna hi lo hi. Mihing mawhna bek maina hi lo in ah, leitung le vantung a kinuah kim lai ci mai ni, ei Zopau in ah kilemna hong bawlsak kik hi ci-in ah tomin kiphawksak kik nuam hang. A lina, tua sisan in eite hong siangthosak hi. I mawhna khempeuh pan hong siangthosak hi ci hi. Tuni-in ah nin na kisa mahmah phial zongin ah, mawh na kisa mahmah phial zongin, hai na kisa phial zongin ah, Topa Jesu in a sisan tawh nang hong siangthosak khin ta hi. Tua manin ah mi tampite thei lo ahih manin ah gospel gupkhiatna a genkhiat a na kul hi. Ahi zongin tuni-in ah hih a om a kuamah peuh in ah kei Jesu sisan hangin ah a siangtho khin hi, cih a telsiam in Topa in thupha pia ta hen. A ngana, impossible for the blood of animals. Topa Jesu sisan hong buakkhiat ma-in ah a kithoih uhte Israel mite, bawng sisan ahi zongin, keel sisan ahi zongin ah, tuu ahi zongin sisan tuamtuam tawh na kithoih uh hi. Ahi zong tua pen kithoih kik kik, kithoih kik kik kul ahih manin ah, i Topa Jesu khatvei hong sih teh, tua banga sisan biakna tawh, thoihna tawh, mawhmaina ding ngetna, va paina kulkul nawn lo hi. Hebru lian 12, a neu 24 ah bang ci hiam cih leh, better than Cain blood ci. A tomin gen. Kain sisan sang lo ni na, i Topa Jesu sisan pen manpha zaw, hoih zaw hi ci. Hebru lian 9, a neu 22 ah bang ci hiam cih leh, si kibua loin mawhmaisak nading a dang lo hi. Topa Jesu sisan hong mawkbuak in, ama sisan lo tawh mawhmaina om zo ngiat lo. Tuu, keel, bawng a gawhgawh hangin ah tuate tawh i mawhna mai zo lo ahih manin ah, Topa Jesu tuni-in ah hong kipiakhia hi. Singlamteh tung hong si hi. A sisan hong luangkhia hi, ci-in ah a thakin phawksak nuam ing. Johan masa a lian 1 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, tua sisan in, ama sisan in, Jesu sisan in i mawhna khempeuh hong siangsak hi. Amen. Tuni-in ah mawh nei om nawn lo hi hang, ci a thakin ah hong phawksak nuam ing. Jesu a um ta ni-in ah mawh nei om nawn lo hi. Singlamteh tungah Jesu sisan keima hangin ah hong kibuakhia hi. Tua in keima mawhna hong maisak hi, cih na upna leh nang pen na up kei ding a zong na mawhna tua a mai hi na hi. Ahi zong tua na up a na san a vantung a tung ding hi teh. Mangmuhna a lian 5 a neu 9 bang ci hiam cih leh, na sisan tawh mite Pasian adingin na leisa ahi hi. With your blood you purchased them for God. Jesu in a sisan pen hong mawkbuak hi lo hi. Pasian tawh eite i kipawl kik theih nadingin ah a sisan tawh hong lei hi, ci-in a thakin ah kiphawksak kik nuam hang. Mangmuhna a lian 1 a neu 5 bang ci hiam cih leh, Khazih sisan hangin mawhna panin eite in suahtakna i ngah ta hi. Free us for our sin by his blood. Kelsi, tuusi, bawngtalsite in ah i mawhna maisak zo lo. Pasian tawh kipawlsak zo lo. Suahtakna pia zo lo ahih manin ah, tuni-in ah i Topa Jesu sisan hong kibuakhia, i Topa Jesu singlamteh tungah hong si na hi hi. Tua hang eite Satan khut sung pan, leitung mawhna pan a suak ta hi hang, ci-in ah thakin ah hong theisak pahpah nuam ing. Tua ahih manin ah liberal theologian pawlkhat bangin ah, mi khempeuh vantung gam tung ding hi ci liang uh hi. Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho in tua na ci lo leuleu mawk ahih manin ah, tuni-in ah tua tawh thu khum nuam ing. Johan a lian 3 a neu 36 i et ciangin ah, excuse me, please, next. Conclusion part. Conclusion lam maw? Conclusion part. Yeah. Bang na ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it lua ahih manin ama Tapa khat neihsun hong pia hi. Tua a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding a, a um lote hi leh siatna thuak ding hi. Pasian thukhenna thuak ding hi ci. Denin ah sisan hangin ah mawhmaina, siangthona, suahtakna khempeuh kingah khin cih a thakin ah a tel ding hong lam ing, hong lamen ing. Ahi zong tua na up a na san a mate na hih leh nang vantung gam tung ding. Ahi zong tua hi napi in ah na up kei leh vantung gam tung lo ding, Lai Siangtho in ci hi. Sia Khai Bawi ci hi lo hi ci a thakin ah kong sak nuam ing. Mangmuhna a lian 22, a neu 12 ah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding hi. Mi khempeuh amau sepna tawh kizui-in pahtawina thaman kong pia ding hi, na ci a. A lian 22 mah, a neu 14 pan 15 sung, 15 kikal na simsuk le uh cin, bang na ci hiam cih leh, ama thupiak bang a sem mi khempeuh mi hampha thupha ngah hi a, nuntakna, nuntak tawntungna singgah ne-in khuapi sungah lut ding uh hi. Khuapi sung tua pen vantung a cinopna hi. Ahi zongin ut bangbangah a gamta, milim a bia, nu le pa mawhna bawl mite, mithatte, milim biate, zuau gengen a, mi it kineih khemte khempeuh tua khuapi sungah lut thei lo ding uh hi, Lai Siangtho ci. Tuni-in ah vantung gam tun nading kongpi kihong khin napi-in ah, ahi zongin ah, hih ci bangin ah i gamtat teitei kha lai leh, Lai Siangtho in Topa Jesu in a sisan manpha ei teng tak hangin ah, i up kei a, mawhna i bawlbawl a, ut bangmah i gamtat a, zuau thu i gengen a, milim bia-in kineih khemin i om khak leh, Topa Jesu sisan a kipuakhia pen ei a dingin ah a mawkna suak thei ding hi. Greek te'n ah hih sisan kipuakhia pen bang na ci hiam cih leh, outos theou aimata, aimatos ci. Hebrew te'n ah shפיכת דמים, singlamteh tung pan a kipuakhia sisan a cihna hi in ah, Kawlte laigelh siam khat bangin bang ci hiam cih leh, tua sisan kipuakhia pen pong thum ding bang pha hi ci. Ai bang en teh khangin mah tawh ama laigelhna bahuh tu ta den gen sawn. Cihnopna, a mawkna themci khat hong bua ziau hi lo. A sung pan a tampi tak hong bua khia ngiat hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu sisan hong kipuakhia, a sisan manpha, a vanglian sisan in eite khempeuh hong tankhia khin, i mawhna panin ah hong maisak khin ahih manin ah, tua sisan um a, muang a, Pasian deihna bang a gamta kalsuan a, i minam sung, i innkuan sung, i kipawlna sung a makaih, a kalsuan ahi ding leh, i nuntakna mahmah ah tua sisan phawk den a, vantung gam nuam i tun dong a kalsuan Brisbane Zomite hi dingin Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Amen. Lungdam ei.